Yn ddechrau mis Medi, fe gyhoeddodd Llywodraeth y Cynulliad fanylion y cyfle diweddara i ffermwyr ymuno ar cynllun troi at ffermio organig. Fe agorodd y ffenestr ar Fedi'r 15fed, ac mae ar agor tan ddiwedd y mis. Fe fydd yn rhaid i ffermwyr ddechrau troi'n organig cyn y cyntaf o Ionawr 2010, ac fe fydd ganddyn nhw tan ddiwedd mis Mawrth i gyflwyno eu tysysgrif a'i cynllun tir oddi wrth i canolfan ar dystio organig. Mae'n rhoi cyfle i ffermwyr sydd am ffermio'n organig i gael cymorth oddi wrth y cynulliad. Mae'r cynulliad wedi dangos mwy nag unwaith i cefnogaeth i ffermio organig. Maen nhw'n ymwybodol o'r manteision bod ffermio organig yn llesol i'r amgylchedd, ac felly maen nhw am annog ffermwyr i drosi, maen nhw am gefnogi ffermwyr wrth iddyn nhw drosi. Maen nhw'n ymwybodol bod ffermio organig yn gallu bod yn gostus, a mae angen cymorth ariannol oddi wrth y cyhoedd i gyfiawnhau, i gynorthwyo ffermwyr i gymeryd y cam yma. Mae cnydau ar yn cael eu tyfu fel arfer ar y tir mwy ffrwythlon. Mae ffermwyr lawr gwlad sydd ar tir da yma yn fwy debygol o ddefnyddio gwrtaith artiffisial a gwahanol gymegion. Nawr, mae yn fwy manteisiol i'r amgylchedd os bydd y ffermwyr ar yn trosi, oherwydd mae'n golygu na fydd y cymegau yma yn cael eu defnyddio sydd ar lles i'r amgylchedd yn gyffredinol. Os bydd yr ymateb yn frwd a bydd na nifer fawr am ymuno, yna bydd rhaid cyfyngu y ffermwyr fydd yn cael derbyn mewn i'r cynllun. Ond, os fydd y nifer yn fach, maen nhw'n fwy tebygol o cael eu derbyn. Mae'n anodd iawn i fi i ddirnad faint o ddiddordeb bydd yn y cynllun. I'w gymharu â'r ffenestr agorodd yn mis Mawrth eleni, dyn ni ddim yn credu fydd yr un diddordeb nawr ac sydd wedi bod. Mae yna resymau amlwg dros hynny, sef y ffaith bod ni mewn rhywfaint o argyfwng ariannol a dyw'r farchnad organig ddim yn tyfu mor gyflym ag yr oedd. Felly mae yna ffactorau fel ni i ni'n credu fydd yn lleihau y diddordeb yn y cyfle yma i ymuno gyda'r cynllun. Mae rhaid i ffermwyr sydd â diddordeb mewn ymuno ar cynllun baratoi i cynllun trosi i hunain. Felly dylai unrhyw un sy'n awyddus i ymgeisio gadw'r dyddiad cau mewn cof ac ymateb yn weddol sydyn. Mae'r amser yn bryn, pythefnos o ffenestr sydd, a pan eich chi'n ystyried, mae rhaid i chi wneud cais am y ffurflen, ddaw honno falle mewn rwydridiau, a mae rhaid i chi fynd ati i'w llenwyddi, falle bod yna wybodaeth sydd ddim ar blan eich bysedd megis, wrth bod chi yn crynhoi'r holl wybodaeth yma, mae eith amser yn gyflym iawn. Does yna ddim llawer o amser mewn gwirionedd i fynd ati i geisio am ymuno gyda'r cynllun yma. Yn y lle cyntaf, mae'n bwysig bod ffermwyr yn cysylltu gyda y swyddfeydd rhanbarthol ac gofyn am y ffurflen gais oddi wrth y swyddfeydd hynny. Mae yna gamau eraill angen i cymeryd, ond dyna'r cam holl bwysig, y cam cyntaf holl bwysig i'w gymeryd. Dwi ddim yn eglur eto sut fydd glasur yn llwyddo i bontio neu yn llwyddo i wneud cyfiawnder, a phob un o'r cynlluniau mae yn dod yn ei lefe. Nawr, mae rhaid cofio mae yn y flwyddyn 2013 bydd glasur yn dod i fydolaeth. Mae rhaid i ni rhoi cyfle i'r gwleidyddion ac i'r gweision sifil i weithio ar y manylion glasur, a tan bod ni'n cael mwy o wybodaeth fydd yn hynod o anodd i ni i weid naill ai da neu drwg ynglyn â glasur fi'n teimlo. Mae'r gweinidog a'r adran amaeth wedi rhoi cyfle i ffermwyr i baratoi i gael wrth ddefnyddio'r term newydd yma am y cynllun newydd, mae yn sôn am y posibilrwydd o newid. A mae cael ychrybyddio o newid fi'n credu yn beth hynod o dda ac yn werthfawr iawn a gweud y gwir. Ond tan bod y manylion yn dod, bydd yn hynod o anodd i ni wybod a wedi glasur yn las dŵr yn hytrach na yn glas dir.